Zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no tuaj mus nrog dab laug nkawd cog nplej na, tuaj deb tas zog li, kev mas phem tas zog li lawm. Zaum no peb caij tsheb tuaj, caij tsheb cav tuaj nres rau ntawm txoj kev tsheb qub ntawm no ces qhov no tod kev phem lawm ces tsis caij tsheb lawm ces peb mus ko taw na, mus ko taw ces kev mas ntxhab thiab nqis hav tiag tiag li. Kev phem npaum no los ib txhia lawv tseem hais tias yuav caij tsheb qhov no mus kom ti lawm puag tod thiab no na. Tiam sis kuv ces kuv nyoog pais ko taw xwb. Tseem yuav pais qhov no tod li thaj tsam li uas ib xuab moos thiab no ces kuj yog deb kawg nkaus li na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Kev phem tiag tiag li, nce toj tiag tiag. Pab no los tseem yuav tuaj mus nrog dab laug nkawd cog nplej thiab no na. Tuaj npaj no pom txoj kev no ces nyoog ntag na. Ntshe lwm hnub ntshe tsab mob twg. Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no peb tuaj cog nplej no yog tuaj txog ntua teb lawm na. Txog ntua teb tiam sis peb tuaj ntxov ces lawv cov nyob tom tshav nyuj tom no lawv twb ua tsis tau tuaj ces peb tuaj ntxov ces peb twb xub txog teb ua ntej. Ntxov ua zaum no yog 9 moos na. Ntshe lawv twb pib nram qab os. Tib co teb hav zoov, teb hav zoov loj xwb, hav zoov laus xwb no mas nplej zoo heev. Qhov no pem deb dhau, ntuj tsis los nag, noj su nram no xwb os. Tej mus puag nram qab nrad tsis hnov thiab lauj. Ua cas ho tsis pom nkawd mas nkawd tuaj ntej. Teb mas deb dhau mas. Ua yog. Peb mas tuaj nyob tuaj nyob xwb. Tuaj txog ntua nej daim teb lauj. Xav ntshe nej tseem nyob pem tsev tsis tau tuaj no. Kuv hnab puas khov na, hnab tes tshooj tes lawv twb khov koj cov tas pus twb nyaj khov yom. Ntim nplej, ntim nplej thiab npaj hmoov. Cog li ko los. Mus koj peb nyiam kaus ves koj tsis ua kaus ves. Cog rab les les na. Koj cog ko ces tsis tas koj daim teb. Tas su xwb, koj cog li ntawd thiaj tas kab ntawd ntag lauj. Coob mus no tsis tas tag kis koj lawv rov qab. Ua nkawd ceev dhau lawm peb caum tsis laib li. Tuaj cog nplej pem no na. Tuaj ua mab qus puag tom hav zoov no lawm. Sab tom ko twb cog thoob los? Tseem yuav cog qhov no los puag saud na. Ho sab tom no ces twb cog tas ib kab tom no lawm. Ces hnub no peb yuav tuaj pib cov no los puag saum no na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, puag pem tej tshav nyuj pem no peb Hmoob kev khwv noj khwv haus, ua liaj ua teb ua tshav nyuj puag pem tej roob puag pem tej no ces tuaj nyob li no na, tuaj ua xa nas nyob li no cog txiv hmab txiv ntoo, txiv qaub txiv mam kiab na cov no na, txi ncw kawg ib tsoom phooj ywg sawv daws. Dai ntsuab vog xwb na. Leej twg nyiam noj txiv qaub ces qaub tshaj plaws na, lub caij no nws tsis tau siav, tsis tau siav tseem ntsuab li no ces qaub qaub li. Puag nram tej no los yog tag nrho na. Ho puag nram no kuj muaj txiv duaj thiab. Pem tej no nws nyob rau pem tej toj siab muaj tej pob zeb uas dawb vog txawb zoo nkauj kawg nkaus li. Kuj cog txiv hmab txiv ntoo txiv duaj los kuj muaj, kuj txi kawg nkaus li thiab na ib tsoom phooj ywg na. Kuv yuav coj nej mus saib nram cov txiv duaj nram no seb ho txi npaum li cas. Txiv duaj na. Pem tej toj siab na, pem no yog pem tej toj siab uas roob siab, pem tej toj siab uas muaj cov huab cua txias lawm na. Thiaj li muaj tej txiv duaj txi, txiv duaj thiaj li txi tau na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Kuj cog muaj ntau ntau tsob pem tej no thiab tiam sis cov pem no xub txi lawm ces nws txiv twb uas dua lawm. Tsob ntawm no nws nyuam qhuav txi. Nyuam qhuav txi ces xyov puas tau zoo noj tiam sis kuv yuav saj saib puas tau zoo noj. Zoo ntshe tseem iab pob. Tsam nkaus tsis tau qab tseem iab. Thiaj tsis tau zoo noj. Cov txiv twb siav, cov no tsis tau siav. Qab qaub, qab qaub. Txi ntau kawg thiab na ib tsoom phooj ywg na. Saum tej no, nram tej no los yeej txi ntau kawg thiab. Leej twg xav noj ces tshum na, qab tsis tsawv lawm thiab. Qaub tas tas, qab qaub qab qaub iab. Tseem tsis tau siav ces noj no xwb. Cas nplog coj los muag twb siav, tag kis no wb tuaj nplog twb muaj coj ib ne. Nram npua lub tab laj koj tsis pom nchuav. Cov no ntshe nws txi lig ho. Cov txi lig tej zaum siav, cov no thiaj txi lig tej zaum tsis siav, cov txi ntxov tej zaum siav. no mas thiaj siav, tev kiag li no mas thiaj. Thaum koj yog thwb es nws swb, nws txi ntxov, txi ntxov na. Pom tej lub loj no ne. Qhov loj no noj mas tsis hav lawm xwb. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no tuaj cog nplej ib hnub no, pab dab laug nkawd cog nplej ib hnub no ces los txoj kev no kev pem uas kev pais Moos Os na. Dhau qhov no pais rau sab nraud ces yuav mus rau sab nraum Moos Os. Ho saum lub sam thiaj saum no ces tab tom yog uas ntawm lub qaum tsag Pham Teb Leb, Pham Ciab Leb na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Qhov no rau puag nrad ces ntsia ntsoov rov qab mus rau sab nram uas Pham Las Vej Nab Khias na, mus rau puag tim no ces Pham Las Vej lawm. Qhov no yog nram ncauj ke uas peb tuaj, peb tuaj txoj kev puag hauv no tuaj na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Lub, kiag qhov no ces qhov no mus rau hauv no ces ntxhab laub lug xwb na, mus rau hauv lub tsag uas Pham Teb Leb lawm na, Pham Teb Leb lawm na ib tsoom phooj ywg. Txaus rhiab kawg, qhov no ces yeej, sab nram no ces av yeej pob tag, tu swb no hauv kuv twb tsis tau luag txav mus ze thiab. Tob tas tas puag hauv, ib nyuag xauj mas cua fiv lawm puag hauv tuaj xwb ib tsoom phooj ywg. Hnub no cog nplej ib hnub ces yuav tsaus ntuj ces rov qab los tsev lawm na, los tsev ces los txog ntawm no thiaj los thaij duab me me no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nyiam nyiam saib saum huab saum cua no saib na, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws na. Dhau li qhov no ces peb yuav rov qab mus tsev lawm na ib tsoom phooj ywg. Na tsoom phooj ywg sawv daws na, thov taj thaij puag saum uas lub qaum tsag saud xwb thiab tab sis yog no nqis los txog puag hauv no lawm ces yuav tsom qhov no rau puag tim lub tsag, lub tsag tim no lub tsag uas xyoo no phem niaj los tsiv xyoo neeg poob ob tug ua ke na, poob ib txiv tub na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Lub tsag tim no siab npaum li no thiab txaus ntshai npaum li no na, tiam sis tsis kav tej me nyuam yaus los yog peb tib neeg no muab kev lom zem saib hlob, tseem tuaj mus ua si puag tim tej lub tsag uas txaus txaus ntshai tim no. Xyoo no xiam ob leeg nkaus na. Deb deb puag tim thiab ces pom tsis zoo nkauj na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog no ces yuav nqis hauv no los puag nram ub na ib tsoom phooj ywg. Sib ntsib dua na, sawv daws nyob zoo.